A puan tawh zong kilawm mahmah in, Nu Siang pen maw tuni. Halleluiah, Topa Jesu ko sia, nisim ka nuntakna uh Topa hong kem hong huai in, sih theihna, nat theihna, haksatna tam mah tuni na thawhkik ni siangtho Topa aw, biakpiakna kipan ding ka hih manun lungdam ung. Tuni Topa na tapa Sia Khup sangin Topa na thu le na late Topa Bible study cin Topa nipi nisim a kikinna khempeuh Topa nangmah pha hong pia in, a za ngai mite adingin phattuamna, kilamthakna le nangma thu ah Topa khantoh lam a manawh na tate ka suah theihna thupha nong piak ding utin na tapa Jesu ko sia na min kong ap hi. Amen. Tuni ei le lungdam ei guai. Tu kha sunga i sin pen a thulu bang hiam cih leh, Christian welfare, spiritual welfare, kha lam i cidamna dingin ah ci-in ah a yang thulu lian mahmah hi in, ze-etna i nanzawhna ding cih lunggulhna tawh tua thulu a kiteel hi in ah, nipi li sungah nipi thum sung i sin a, tuni tawh nipi thum hi in, nipi nih i sinna sungah Jesu tungtawnin ah Jesu thuak ze-etna, Jesu a nu le a paten a makaih zia cihte bulphuh in ah nipi nih i hun bei in. Tuni in ah, the armor of God, Pasian galvante, Pasian galvan cih Efesa lian 6 a neu 14 pan 17na sung, i sin man tantan sin sawm ni in ah, Pasian hun pha hong piak a le mai kha tak ciangin ah assurance of salvation, gupngah kitelna cih bulphuh in ah, sin ding ka lungsim sungah om in ah, gupngah a kitelte, gupngah kitel dan ding cihte bulphuh in ah mai kha sung sin sawm hi hang. Tua hi in ah, tuni hiah Lai Siangtho mun khat simkhawm ni in ah, PowerPoint ten hiah a hehpihna tawh TV screen ka mai-a zong hong lahsak unla, a lem a le a lem kei le bel phamawh kei in. Hiah Efesa lian 4, sorry, Efesa a lian 6 a neu 14 pan 17, hong tangtel ing in ah, hi thei le bel a neu 10 panin ah 20 ciang ding hi in i simkhop ding. Hiah, double converted comma le dot, dot, dot a kici lai a kigelh leh a mai-ah thu tampi tak om cihna hi. Dot khat bek kingah lo, dot khat le full stop in khawl ta cihna hi in, nih zong kingah lo in, li zong kingah lo in, thum ahih leh a mai-ah thu pawlkhat om ahi ve maw cihna hi. Dot thum a khiatna. I vekin ah i muh a le Jesu min tawh simkhawm ni, Jesu min tawh. Kawnggak gak bangin thutak zang unla, awmdal bulh bangin thuman zang un. Kithawi-a khedap bulh bangin lungdamna thu a hilhkhia dingin kiging un. Dawimangpa hong kapna thaltang kuangte na sukmitna dingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un. Sik lukhu khuk bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin na zang un. Hih a san a kong gelh zawk deuh teng, a i theih bangbang in ah expository a cih dan un ah, gen sawm ding hi hang. The armor of God ci in ah Christian welfare, Pasian galvante cih. Page nihna tai pah hi lehang. Tua i Lai Siangtho simna mun pen Efesa pawlpi mite tungah sawltak Paul in a laikhak hi. A lian 1 pan 6na ciang om in ah a background tawm cilik khat, gen zal hi lehang a tom thei pen in ah. Hih Efesa khua pawlpi mite tawh kisai Lai Siangtho sungah thukhun naksuat mun thum ah kigelh hi. Hih pawlpi mite tawh kisai. A khatna pen Sawltak a lian 19na sungah sawltak Paul Korin khua pan tung in ah pawlpi a din zia kigelh hi. Bangci din hiam cih leh tua khua Efesa khua thu um pawlkhat mu hi. Sawltak Paul uh pen thum vei sinsen missionary khualzin ah li vei a ci zong om in, li vei a cihna a dang hi lo in ah, Roma sal a tan khit tak ciang ah kum bangzah hiam, kum nih kim kisuaktasak in ah, tua sung in ah Korin khua hawh hi a ci zong pawlkhat om in ahi hang, tua pen i ngaihsutna tuamtuam theory bek hi in ah, Paul i khualzin missionary thum vei zin in ah, tua sung pan Korin khua pan Efesa lut tak ciangin thu um mite sungah, thu um mi a mu le thu um mite tungah, thu um mite kiangah zin tung masa hi. Thu um mi, Jesu thu um mi a om kei a leh Jews te bulphuh masa in ah, zin tung in ah, a Jews ten a hawlkhiat masiah amau bulphuh in ah thugenna nei gige hi. Tua sung pan tua thu um a kicite pen kuate hiam cih leh, Tuiphumpa Johan nungzuite, Tuiphumpa nungzui, thugen, Tuiphumpa Johan in ah Pasian gam hong nai zo hi. Tua ahih man na mawhna pan kisik kik unla, na mawhna hong kimaisak theihna dingin ah kituiphum un ci-in ah, a mawhna pan kisik kik a Tuiphumpa i thugen a umte kituiphum hi. Tuate pen Efesa dongah bang hanga tung thei hiam cih leh, Jerusalem ah, Israel gamah kialpi nasia takin tungin ah bawlsiatna nasia lua mahmah ahih manin, thu um mite bek hi lo in Israel mi khempeuh honkhat galtai in ah refugee a taina sung panin ah Efesa gam ciang dong hong tung hi. Tua Korin khua panin Paul uh hong tun tak ciangin ah thu um pawlkhat mu hi ci. Thu na up tak uh ciangin ah Kha Siangtho na ngah uh hiam a cih tak ciangin, Kha Siangtho om lam nangawn ka za nai kei uh, ka thei nai kei uh a cih tak ciangin, Paul uh in ah tua ahih leh bang min tawh kituiphum na uh hiam cih dong hi. Kha Siangtho ngahna dingin ah tuiphumna sawltak Paul in a dot pen a man mahmah ahi hi. Jesu in ah mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh vantung gam a tung kei ding a cih tua Jesu kammal dungzui mah bangin ah hih mite in ah Kha Siangtho ngah nai lo hi cih a theih tak ciangin bang min tawh kituiphum na uh hiam a cih ciangin, Efesa a thu um pawlkhatte in ah Tuiphumpa gen banga a kiphum pawl ka hi uh a cih tak ciang sawltak Paul uh in ah, Tuiphumpa in ah ka nungah hong paipa um un ci hi lo ahi hiam? Tua in Jesu Khazih ahi ci-in hoih takin ah gen in ah a hilhcian khit tak ciangin, Efesa khua a thu umte in ah sawltak Paul uh i thugen Jesu thu um ahih manin, Jesu min tawh kituiphum in Kha Siangtho in kamtuam a pau uh hi ci-in ah Sawltak a lian 19, a neu 5, 6, 7 sungah mu hi hang. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua mite in ah Kha Siangtho a ngah lam uh pen a mu om in ah a za om hi. Kuate in mu? Sawltak Paul uh nung a zuite in ah, aw, hih mite in ah Kha Siangtho ngah hi, tua mite 12 pha hi ci-in ah Sawltak a lian 19, a neu 7na sungah kimu hi. Kha Siangtho i ngah lam, Kha Siangtho i neih lam pen ei ahi lo, a dangte in ah, aw, hih pan Kha Siangtho ngah hi, hih nu in Kha Siangtho ngah hi ci-a hong mu thei ding in ah zong hong za thei ding hi. Ahih leh a masa penpen i muhna Efesa pawlpi va dan hi. A nihna ah sawltak Paul uh pen a thum veina khualzin Jerusalem ah hong tawp in, tua panin ah hong kiman in ah Caesarea khua ah, Rome kumpite omna ahih man tua tengah kipuak in, tua panin ah Rome ah kipuak vingveng in ah, Rome a tun tak ciangin ah, dena Sawltak a lian 19, Jesu Khazih in honpa gumpa hi. Jesu in Pasian hi. Ka mawhna in Jesu that hi ci a umte, Jesu min tawh tuiphum a Kha Siangtho a ngah mite pen Rome khua panin ah laikhak hi, epistle kici in ah. Tua khit tak ciang prison epistle ci-in thong sung pana laikhak li om in ah, Efesa Lai Siangtho, Philippi laikhak, Kolose laikhak le Philemon laikhak, hih teng pen prison epistle ci-in ah thong sung pana laikhak cih li kici hi. Sawltak Paul in kuate laikhak? Jesu bek Pasian hi. Topa Pasian khat bek hi, Jesu ahi hi. Keima mawhna tang si-in kivui thokik hi ci-a upna a nei a, ama mawhna pan kisik a Jesu min tawh a kituiphumte lai a khak ahi hi. Efesa laikhak i sim tak ciang tha ngah tak hi ngei. Aw, zu in mi siasak lua ahih manin zu kham kei unla, Kha Siangtho tawh kidim om zaw un. Ahih kei leh Efesa laikhak a lian 2 a neu 8. Gamtat pha hangin gupna i ngah kei hi, Pasian hehpihna hang bek a gupna ngah hi ci-a lai a khak mite kuate, Jesu min tawh a kituiphum mite tungah lai kikhak hi. A thumna pen sawltak Paul laikhak hi lo in ah, Johan laikhak zong hi lo in ah, Jesu laikhak ngiat hi. Jesu kut-ah in laikhak hi. Tua Jesu i thugen kamtaipa, kamsangpa pen kua hiam cih leh Johan hi in ah, Mangmuhna a lian 2, a lian 3na sungah Asia Minor ci-in ah pawlpi sagihte tungah Jesu in ah bil nei khempeuh in za ta hen. Pasian Kha Siangtho in a hopih zakna ding bil nei khempeuh za ta hen ci-in ah pawlpi sagihte tungah lai a khak hi a, Jesu laikhak Efesa khua pawlpi mite in ngah kik hi. Tuni-ah the armor of God a kici, Pasian galvante a kici, Efesa lian 6 a neu 14 pan 17 i sin ding. Efesa pawlpi mite tungah sawltak Paul pen pawlpi phutpa hi in ah, thu um mite Jesu min tawh tuiphum in, tua mite thong sung pan laikhak in, tua khit tak ciangin ah Mangmuhna a lian 2 panin ah 3na ciang, a lian 3na ciangah pawlpi sagihte tungah laikhak, Jesu in laikhak hi cih pen Efesa khua pawlpi mite tawh kisai Lai Siangtho sungah mun thumah kikilhna gen hi hang. A background tua ciang gen ni. I gen ding tampi tak om lai ahih manin ah, a tomlak ci mai ni. Ahih leh, tena i Lai Siangtho simkhopna sungah kawng gakgak bangin thutak zang unla ci hi. Page 3na tai hi lehang. Hih thutak a kici pen truth. A neu 14na, Efesa laikhak a lian 6 a neu 14na ah kawng gakgak bangin, hiah a lim zong tawm khat mu ni in ah, bang hangin ah sawltak Paul in ah Rome hun lai-a galdo dan bangin ah, galkap khat a kigin tak ciangin ah, kawng gakgak in, siklukhute, awmdalte, teipite, kidalna lumte cih bang tawh genteh hiam cih leh, mipilte in thu a gen tak ciang, ahih kei leh thugen siamte in thu a gen tak ciangin ah, gentehna gen uh a, tua a gentehna pen tua hun lai, tua hun generation lai-a a kizang nam thu tawh kigenteh hi. Gentehna in Jesu in ah lo lakah a nungzuite tawh pai hi. Lo lakah pai takpi mual tungah. Ahih tak ciang buh om ahi ve. Buhte en un. Buh min khin lua ta hi. Min lua kisa, a kungte kuai kei ta hi. Ahi zongin ah an lakna a sem ding mi tawm lua mahmah ahih manin, hih an lakna a sem ding mi tampi tak hong pai theihna dingin ah thu ngen a cih laitakin ah tua lo ah om takpi hi. Gentehna a tel theihna ding vua Jesu in a hun zui a, an kamtang ci a cih leh tua an kamtang a mai-ah om takpi mate. Ahi hangah Jesu in thugentehna gen a, kuaman tel thei lo. Kha Siangtho ama lungsim a honsak kei leh. Tua mah bangin ah Rome galkap than mahmah, a lang mahmah hun ahih manin ah, Rome galkapte omzia, tua hun lai leitung gal kido zia dungzui in ah, Khristiante in ah, Jesu thu um mite in ah gal i do ding hih bang gen hi. Kawng gakgak bangin ah thutak a cih tak ciangin, tua thutak bang hiam cih tun i theih nop bulpi pen ahi hi. Johan a lian 8 neu 31, 32 i sim tak ciangin ah, hih kawng gakgak bangin thutak zang un a cih pen Johan dong ding hi hang. Johan in bangci gelh hiam cih leh Jesu gen. Jesu in ah a nungzuite kiangah, ka nung hong zui le uh cin, ka nung hong zui suak le uh cin, thutak na thei ding uh hi, thuman na thei ding uh hi. Ka nung hong zui le uh cin, ka nung nong zuih suak vua leh ka nungzui taktakte na hi ding uh a, ka nung nong zuih suak vua leh thuman na thei ding uh a, tua thuman, thutak ci ni maw, hiah truth pen thutak in let nuam hi ciang tuni a dingin ah, thutak tak na thei ding uh a, tua thutak in ah hong suaktasak ding hi. The truth shall set you free. Ka nung zuih suak le uh cin, a lang ciang bek tawh zuih ding Jesu in deih lo hi. I zuih cih lam citak mahmah ding in ah, zui suak kei leng Jesu nungzui taktak kisuak thei lo hi. I thangah sungteng bek zui ding, i lawp sungteng bek zui ding cih hi lo hi. Pasian galvan lakah a thupi penpen le a masa penpen thutak tawh i kawng i gak theihna dingin ah tua thutak i cih pen Jesu ahi hi. Topan minthanna tang ta hen. Thutak tawh kawng gak cih tak ciangin ah Jesu a kizet laitakin ah a masa penpen zetna pen a gilkialna pan gilvahsakna ding tawh Satan zet hi. Gilkial sun 40 le zan 40 an tang ahih cianga hih suangte khomun suaksak lecin ci ahi ve. Jesu in bang ci? Nuntakna i cih pen an le tui bek tawh hi lo hi. Pasian thuman thutak tawh hi zaw hi. I gilkial, i tha a nem mahmah tak ciangin ah i kawng gak leng tha hong hatsak deuh se ahi ve. Na khut khat liam hen o, bang hiam mun khat liam hen o. Bandage tawh maw, ahih kei leh bandage a om lohna, puan khat tawh gak leng a si kham in ah i tha hong hatsak hi. Thu-um mite kithanem thei, zetna hangin ah zong kipuk thei a, zetna lo sa in zong kipuk thei lai hi. Tua hun tak ciangin ah i tha a hat semsem theihna dingin ah thutak tawh kawng i gak theihna ding tua thutak pen kua hiam cih khatna ah i theih kisam a, tua thutak pen bel i lamna hi nai lo hi, i biakinnte hi nai lo hi, i vanzatte hi nai lo hi. Tua thutakin Jesu ahi cih pen a phawk ding Topan na hong sem ta hen. Aw, hih thutak pen ka pianthak cil a Jesu kei mahmah, tua Jesu amah Kha Siangtho hong pia hi ven. Ka sungah tua thutak om ei, Jesu om ei cih tel hi lehang, tua in hong tha hong hatsak hi. I thahatna pen siapa hang hi pah khol lo kha thei hi. Pi le makaite, aw, i makai tuamtuamte hang hi masa lo in ah, i thahatna a masa penpen Jesu hang ahi ding kisam hi. Topa minthanna tang ta hen. Den ciang bel gen sawm lai hang. Piangthakte bekin Jesu nungzuihna, Jesu theihna le amah tawh kizop tawntungna, ka nung hong zui suak leucin ka nungzui taktakte na hi ding uh a, thuman na thei ding uh a, thutak na thei ding uh a, tua in suaktasak ding hi cin. Jesu nungzuihna, Jesu theihna le amah tawh kizop tawntungna pen i kawnggak, i galhiam hi. Tua tak ciang Jesu bek mah thutak, truth ahi hi. Johan lian 14 a neu 6na, keimah in thuman ka hi a, lampi ka hi a, nuntakna zong ka hi hi ci hi mate. Tua manah Jesu bek mah thutak, truth ahi hi ci gen nuam phapha hang. Jesu thutak pen i galvan lian masa penpen ahi hi. Galati Lai Siangtho a lian 5 neu 17na i sim tak ciangin ah, ci le sa lungsim deihna le Kha Siangtho deihna kipawlkhawm thei lo hi ci hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah ci le sa deihna le Kha Siangtho deihna kilai den a, ka sungah thunei nih kilai den hi. Sawltak Paul in ci ahi ve. I nuntakna sungah Pasian hi den lo, Satan zong hi den lo, thum kilai den hi. Ahih kei leh nih kilai in khat in judge sem hi. Judge sem pen kua? Ei hi ve. Satan in zong zet nuam, Pasian in zong hong thagauhsak nuam, tua kikalah khensatna a nei thei pen Satan hi loin, Pasian hi loin, nang na hi ve, kei ka hi ve. Tua manin i thanemna khempeuh Satan ngawh ding hi zenzen lo mate. Ahi khawngah ei tawmkhat kituk khan, kipal khan, Satan paikhia ci mawkin, Satan in hong kituksak. Ei i kipal khel khawng, i khedap bulhdah a man lo khawng hi thei lele maw. A Pasian zong hi tuan lo, Satan zong hi tuan lo, ei kinat lo hang hi thei lele. Tua manin ah Satan zong amah vanglian veve in, hehsak den zong kul lo ve maw. To den zong kul lo. Awlmawh luat loh zong khat veivei hoih e maw. Na khawng ei kinat lo manin ah Satan cih tawntung zong hoih khin lo hi. Ahi hangin ah dailu cia sem pen kua hiam cih ei hi hang. Topa aw, nang kong gualzawhsak denna dingin ah nangmah thutak na hihna, truth na hihna hong telsak den in, hong theisak den in, nang tawh kizopna ka hat semsemna ding ci-in ah thunget tawntung kisam hi. Next page ah pai zal leuleu ni in ah. Thuman ci, truth and righteousness kibang lo hi. awmdal bulh bangin thuman na zang un, ci hi. Efesa Lai Siangtho a lian 4 a neu 24, Kolose Lai Siangtho a lian 3 a neu 10 i sim tak ciangin ah new creation. Ei pen Adam le Evi mawhna hangin ah misi kha lam a si hi hang. Pasian kiang pan i ngah nopsakna thuman pen kinei nawn lo hi. Ahi zongin ah Jesu i hong piak thukhun thak i sungah i nun i up tak ciang, ama Kha Siangtho i ngah tak ciangin ah tua thuman kinei kik thei hi. I sungah tua thuman hong om kik thei a, tua pen new creation. Tua thuman i bosak, i mansuahsa pen Kha Siangtho i ngah tak ciang hong kipia kik a, tua pen Efesa a lian 4:24 le Kolosa a lian 3 neu 10na sungah mu hi hang. Piangthakte bekin hih thuman gamtatna nei thei hi. Kolosa a lian 3 neu 9 pan 10. Gamtatna, piakkhiatna, kipiakkhiatna, kampaunate ah piangthakte in ah thuman bang kinungta thei hi. Ahi hang thuman lo tawh zong kinungta kha zel hi. Piangthak hi napi. Tua ahih manin ah na pian galvan hoih na neih theihna ding, zetna na zawhna dingin ah thuman tawh na kidim kisam hi. Thu i gen ciang thuman kisam hi. Mi a nuai simsuk lai phot ni. Satan le ama ngimna pen zuau hi den. Johan a lian 8:44na ah, na pa uh dawimangpa, note pen mualtan suan na hi uh a, Satan a kipat cil a mi a khem den, tu dong ama tungah thuman a om lo. Satan i cih pen zuau a gen tawntung pa ahi hi. Kei ka hih leh zuau ka gen ngei kei hi. Abraham pian ma ka om hi, a cih ciangah bang a lawmten zuau gensa tektek mate. I kam pan zuau a tam lua ta leh kisiansuah hun mahmah ta hi hang. Siate khawng mah i sermon kawm ah zuau kigen thei maw kai ve? Thuman lo khawng kigen thei maw? Thuman lo a gen sia tam lua. Tua gen bangbang thu mite um hi lai ahi ve. Tua ahih manin ah thuman thutak galhiam a i zat theihna ding, i up theihna dingin ah thuman thutak a gente thu bek mah i zuih ding, i up ding. Pawlpi mite Topa'n deih hi, Topa minthanna tang ta hi. Thugente mahmah ka gen pen zuau maw tak maw cih pen i tel mahmahte bek i gen ding hoih hi. Next a pai kik ni. Kiging tawntungin om un. Kiginna, upna, hotkhiatna cih tua teng gen khawm ni. Dawimangpa hong kapna thaltangkuangte na sukmitna dingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un. Siklukhu khuk bangin hotkhiatna nei unla kha ci ahi ve maw? Tua ahih manin ah hih lai mun sanah kiging tawntung ning a cih tak ciangin ah, nam nih in gen nuam ing. Lungdamna thu a gen dingin kiging den ding. 222, 222. Timote a lian 2, Timote laikhak nihna a lian 2 a neu 2na ah sawltak Paul in Timote kiangah na tungah kong hilhsa, kong gensa thute pen mite tungah a hawmsawn, a gen kik theihna kiging in ci ahi ve. En pen, tun Topa in hong hilh in ah gen vat ning cih nam om thei lo. I upsa, i telsa thu gen ding hi. I tel lopi gen le hang bang cih ding. A ngaite in a tel ngei lo ding mate. Kei tung pana na zaksa thu mite a hawmsawn thei cih tak ciangin ah um bek dingin Topa in hong deih lo in ah, i upna pen tel mahmah ding, mite a hawmsawn thei ding, tua galvan a zang ding Topa in nang le kei hong deih hi. Na siamna zang ding Topa nang deih ve, na siam lohpi zang ding Topa nang kal ngei lo hi. Bang hangin ah Jesu in ah Peter-te sam hiam cih leh ngen dengdeng, a ngen denna, ngen deng in a ci a, a sam hi loin, a ngen vawkna, a ngen denna citak mahmah in ah, a nuntakna hun khempeuh pia ngam in, sun thapai zan thapai kisap le hun khempeuh pia ngam in, a lungsim khempeuh a piak theihna Topa in deih ahih manin ah, a siamna namkek ah Topa in zang hi. A Topa, kei bangmah siamna nei keng, pilna nei keng, kivakna nei keng, Na kivak lohna Topan hong zang ngei ding hi lo. Na kivakna penpen mah Topan hong zang ding, tua pen Kha Siangtho letsong kici ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. Lasa na siam kei leh sa ken. Mipi mai-ah a siamte sakna tawh Pasian minthang hi. Kei siam lo pipen hong sa ning inah. Na siam lo Pasian hong kal lo hi. Ang lungdamna tawh Pasian min phat na pai leh kuaman hong khaktan lo leuleu hi. Ei siamna tawh sak ding lo a, siam lohna tawh sak loh ding hi lo a, Pasian zahtak a, i et, a etlawm pen, i siamna pen, i hatna pen, i hihna khempeuh tawh Pasian min phat ding hi. Halleluiah. Kiging tawntung ding. Bang, mite a hawmsawn in kiging tawntung ding. A nihna ah, dawimang a khat gen nuam lai ing. Hiah, khedap bulh bang kiging den in cih tak ciangin ah, Mate lian 24 a neu 24, Mate lian 25 a neu 1 pan 13na ah, nungak pil le nungak haite i tangthu mu hi hang. 24na ah, mihing tapa hong pai hun ding kithei lo ahih manin ah, sun laitak zong hi thei, zan a guta a pai bang zong pai thei ahih manin ah, hong pai hun ding kithei lo ahih manin kigingsa in om den in ci ahi ve. I upsa mite hawmsawn dingin ah kiging ding. Tua i gengen pa a sual hong pai ding ahih manin amah muak ding zong kiging Topan hong deih hi. A nihna ah, dawimangpa thaltang i nanzawhna ding upna nei ding. Upna pen nam nih om hi. Saving faith le living faith om hi. Saving faith a kici pen gupkhiatna i ngahna ding upna hi. Jesu um ding a tuam hi lo. Jesu dena thutak i gen, Jesu pen ka Pasian hi, ka honpa hi. Amah bek Pasian hi, amah ka honpa, keimah tang si kivui thokik hi. Amah sim lo Pasian a om lo, hoihtakah um ding. Saving faith. Amah keima mawhna tang si ahih manin ah, ka mawhna pan kisi Jesu min a kituiphum ding. Saving faith ahi ve tua pen. Gupkhiatna i ngahna ding upna hi. Nang gupkhiatna na ngahna ding upna nei in ah kituiphum, upna nei kituiphum, Kha Siangtho ngah. Tua gupna i ngahna ding upna i neih khit tak ciang, Kha Siangtho a ngah khinsate tungah upna letsong kipia kik hi. Living faith kici. Upna letsong a nei om in ah, upna letsong a nei lote in zong gupkhiatna i ngahna upna kinei veve hi. Tua ahih manin Kha Siangtho neisa khat in upna neisa ahih manin ah, dawimangpa in hong zawhzawh lohna ding upna pen i sungah omsa hi. Topa minthanna tang ta hen. Dawimangpa nang zawh lohna dingin ah, huate upna nei ding, huate upna nei lo cih bang om lo. Piangthak mi khempeuh in Satan i zawhzawhna ding upna pen om a, tua pen Kha Siangtho i neihna hi. Siklukhu bangin hotkhiatna ci hi. Jesu pen i honpa, gumpa, tanpa, assurance of Savior. Jesu pen i honpa hi, i gumpa hi, i tanpa hi. Ama nung a zuih khit tak ciangin nungzuipite pen Jesu in gup cihtakin gum hi. Thukhamte hon khat bang kipelh ahi ve, Sabbath ni-in ah buhgui zut in ah an ne uh hi. Khutsil man lo. Thukham ngeina bang hileh dan a kipia ding hi. Jesu in gum mai hi. A tumsuk, phamawh kei in, a pusuak mi na gensiatna hoih lo hi ci hi. Tua pen zu ne theite in man mahmah maw. Tua zu hi dawn suk pen poi kei in ah, Jesu in tua gen hi lo. An khutsil lo in ah an a neksuk pen a ci, a gilvai in a thahat hi, hoih hi, sia lo hi. A hiang a tua mi na gensiatsiat teng hi, a pusuak a cih pen. Mi na gensiatsiat, mi hoih lohna na muh teng hi. Jesu in ah ama hotkhiat, ama mi siangthote pen hong it mahmah, hong kisa thei mahmah in ah hong gum hi cih tua ciang gen ni. Last page ah Pasian thu cih minute 2, 3 ka gen sawm lai ni. Hih mun san ah Pasian thu i cih pen, Pasian Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin zang in ci hi. Hebru a lian 4 a neu 12na ah Pasian thu pen lang nih hiam namsau sangin hiamzaw bunzaw hi ci hi. Lang nih hiam namsau cih tak ciangin ah hih lamah i vat leh hih lam bun hi. I leh vat leh zong bun hi. Tua manin Pasian thu i cih pen nuntakna zong in ah sihna zong hi. Pasian pen hehpihna neipa hi-in ah mi a thatpa zong hi. Pasian pen nuntakna a piapa hi-in ah sihna a piapa zong hi. Tua ahih manin ah Pasian thu i cih pen a diakdiakin ah Lai Siangtho pen Pasian thu hi a khatna ah. Nisim i nuntakna pen Pasian tangthu hi. A gen ngun pian ing. Lai Siangtho um veve, pawlpi tampi tak piang hi. Upna kibang lo tampi tak om thei hi. Ahih leh gawlsuk lehang i hun a toih tawh UPC upna le sawltakte upna kibang hi cih pen za ah 100. Hih tengah i siate a defense hi. Theology kammal zang leng apologist te kihi hi. Ei i pawlpi upna le sawltakte upna a kibat lohna om hileh hih pawlpi a kiom lo ding hi. Bang hanga UPC pen thupi mahmah hiam cih leh sawltakte upna tawh a kibat mana thupi hi. A mite hi pah kei, a tuamtuam hi pah kei, sawltakte upna tawh kibang ahih man i pawlpi thupi kisa hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua leh i pawlpi siate i hong hilh tha hong piak, tua bangin na gamtat leh na tha nem ngei lo ding a, na puk ngei kei ding a, i puk ngei kei ding hi. Tua pen i galhiam ding ahi hi. I pawlpi ahi lo tawh upna kibang lote tawh fellowship zang ngei lo ding kihilh hi hang. Nikten puansilh thunget khup dan a kipan na khempeuh sawltakte upna bangin a um hi lehang vantung gam tung ding ahih man ci-in ah Pasian galvanin Pasian thu a zang veve sung pan i pawlpi pen Trinity te tawh kibang het lo ahih manin i pawlpi a i omna tua hang hi. Nang zong ahi ding lamen ing. Tua ding Topa na hong sem ta hen. A tawpna hih dan gen nuam ing. Pasian thu i cih pen Lai Siangtho man mah hi. Sia khempeuh Lai Siangtho sung tungtawnin ah sermon pia hi. Na kha a cidamna dingin, i pawlpi a cidamna dingin ah, i pawlpi siate i thuhilhna bangin ah kalsuan inla, langpan ngei kei inla, Topa in ah na kha ading galhiam hoih pen ding leitungah a nuntaksak i pawlpi ahi hi. Topa minthanna tang ta hen. Topa in hih pawlpi a lak toh tak ciangin thuman thutak kigen nawn lo ding hi. Itna bei ding hi. A pawlpi la nai lo ahih manin ah, a pawlpi pan thuman thutak kigen a, ki-defense a, ki-offense hi. I pawlpi a ding a kipna dingin ah, man lo a ci a mah leh man mah hi ci-in a kidingin, a manna thu leitung khempeuh ah kihilh a, leitung khempeuh mi khempeuh a zak khit tak ciangin ah, mihing tapa Jesu Khazih a mi siangthote lai-in hong pai ding ahih manin ah, tua ahih manin tuni-in ah i sin ahi thutak thuman lungdamna thu a hilhkhia ding kiging ding a, i upna hotkhiatna Pasian thu galvanin ah a zang tawntung dingin ah Topa in a mi siangtho khempeuh thupha hong pia ta hen. Praise and worship makaite a vekun ah sam ni.